Hello, good morning, sob manu ke welcome kuri ase. Aji la khobor janai di ase. USA aro Israel khan milai kena Iran ke hamla kura laga opor te eneka janai di ase. Jua kali United States laga President Donald Trump pra janai di ase ki tai khan laga hamla te Iran laga Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei ke morai dishe koi ase. Etu laga opor te Iran laga media khan pra confirm kuri kena janaishe aro Iran te 40 days to hoile monduk laga din janai dishe. USA aro Israel khan pra Operation Epic Fury launch kura tu hoile CIA aro Mossad agents laga modot pra kurishe koi ase. CIA aro Mossad agents khan pra Iran te jai kena Iran laga Supreme Leader laga movement khan, tai kote berai, kote thake, etu khan information sob jama kuri na thakishe koi ase. Tai khan ke khobor pa tu hoile Saturday laga morning te meeting ekta lobole ase koina khobor paishe koi ase. Aro etu laga meeting te Supreme Leader Ayatollah Khamenei bi present hobole ase koina khobor pa karne agents khan pra tu hoile Israel khan ke khobor di dishe koi ase. Iran laga time Saturday laga morning te Israel khan pra etu laga office compound te 30 bomb girai kena Ayatollah Khamenei aro tai laga chukri bacha, granddaughter aro daughter-in-law aro son-in-law ke bi morai dishe koi ase. Etu he nohoi kena top leaders khan, Chief of the Islamic Revolutionary Guard Corps aro Secretary of Defense Council aro Chief of the Armed Forces ke bi morai dishe koina janai di ase. Iran khan pra Israel ke hamla kura ke aatjon manu muri jaishe koi ase. Aro United States khan pra koi ase ki Iran laga hamla te tinjon sipai ke morai dishe koi ase aro panchjon manu ke jokhom kurishe koi ase. Etia Iran te next Supreme Leader choose kuribo karne interim council tu hoile form kuri kena ase koi kena janai dishe. Wokha te Doyang nodi te mas dhuribole ja manu ekjon tu hoile February 26 te pani bitor te dubi jai kena tai laga dead body tu hoile Sunday te jua kali recover kuribole parishe koi ase. Muri ja manu laga naam tu hoile Esangtong Otio koina janibole parishe koi ase. Etu laga incident jana tu hoile local khan pra tai laga safety tube tu hoile pani opor te flow kurina thakia karne ekta concern ulai kena tai ke bisara suru kurishe koi ase. Tai laga fishing rasta te bisari kena ja homoi te tai laga fishing net aro kapra khan tu hoile nodi laga kinar te paishe koi ase. Tai ke bisari kena napa karne busti manu khan pra February 28 te district administration ke khobor kuri dishe koi ase. Etu la piche te State Disaster Response Force khan deploy kuri kena search operation kurishe koi ase. Hoile bi eyewitness khan nathaka karne aro search kura area bishi hoi ja karne operation tu hoile suspend kuri di kena jua kali Sunday, March date 1 te SDRF logote National Disaster Response Force khan milai kena operation tu hoile suru kurishe koi ase. 7 hours bisaria piche te jua kali laga sam 3 baji nisna te dead body tu hoile recover kurishe koi ase. Body tu pathor laga majo te phasi kena thakishe koishe. Dead body tu hoile police khan ke legal formalities khan kuribo karne hand over kuri dishe koina janai dishe. Kohima District Administration pra jua kali Sunday te khobor janai di ase ki aji Monday te Nagaland Government Teacher Association 2010 aro 13 batch khan pra Directorate of School Education Kohima te protest kuribole thakia karne traffic advisory issue kurishe. Advisory issue kura ke janai di ase ki affected area te one way traffic regulation tu hoile enforce kuribo koi ase. Etu tu hoile Census Points Junction via Central Baptist Church Junction pra loi kena MBCC office aro Hotel Legacy laga rasta te hi gari khan entry kuribole allowed ase koi ase aro exit kuribo karne tu hoile High School Junction phale hobo koi ase. District Administration pra Census Points Junction pra loi kena Central Baptist Church Junction laga majot te morning 9 AM pra loi kena 3 baje tak no parking zone tu hoile enforce kurishe koi ase. Protest te participate kuribole laga manu khan ke janai di ase ki etu laga din te nijor laga personal gari khan na anibole laga janai dishe aro general public khan ke etu laga inconvenience opor te cooperate kuribole laga request kurishe. Nagaland Foothill Road Coordination Committee khan pra koa ase ki Wokha District te Pedi Division te Foothill Road construction kura laga opor te bhal para kam nokura karne aro kam toh hoile time te khatam kuribole deri hoi ja laga opor te ekta concern hua laga janai ase. Committee khan para koi ase ki kam toh hoile time te complete kuribole aro kam kura toh hoile quality standard dibole karne bar bar para request kurise, hoile bi contractor firm khan para public laga concern toh hoile ignore kurise koi ase. Work progress laga opor te tai khan koi ase ki time dia nishina te complete nohoi kena bishi deri hobole ase koi ase aro kam execute kura toh hoile bishi bia ase koi ase. Tai khan para dikha bole para toh hoile ekta culvert bana toh hoile bishi din noha age te hi crack hoi ja bi dikhi ase koina etu laga khobor opor te short para janai di ase. Nagaland Director General of Police Rupin Sharma para Sunday din te khobor kuri di ase ki Nagaland Police Constable karne interview lobole laga opor te advisory issue kurise. Tai para koi ase ki kunba students khan class 12 te pura khan toh hoile exam thali ase koi ase. Jodi nijor laga exam toh hoile interview laga schedule date te aise koise koile toh etu nishina candidate khan thaki ase koile toh recruitment portals te mail pathabole aro district level selection committee khan ke nijor laga interview date toh hoile reschedule kuribole laga inform kuribi koi ase. DGP para aro janai di ase ki mail patha time te class 12 examination schedule laga date nohoile roll number bi likhi kena pathai dibole laga janai dise. Nagaland Police Constable laga interview toh hoile 5 March para loi kena 13 March tak thakibole ase. National Human Rights Council khan para students khan laga school bag laga weight opor te guidelines dia laga hisab te Directorate of School Education khan para Nagaland te thakia laga government aro private school laga school management khan ke inform kuri di ase ki Nagaland Board of School Education khan laga directive aro guidelines toh hoile follow kuribole laga janaise. Tai khan para koi ase ki textbook khan State Council for Educational Research and Training Nagaland nohoile Nagaland Board of School Education laga ki books tai khan para mention kuri kena ase, etu laga hi school te teaching learning activities karne cholabole laga janai dise. Jodi etu laga directive opor te apply nokuri kena thakia khan toh hoile SDO nohoile SRSDO nohoile DEO ke necessary actions karne report kuribole laga janaise. Jodi etu officials khan jodi issue report kura opor te address kura nai koise koile toh officials khan laga opor te Principal Director of School Education ke report kuribole laga janaise. Nagaland Transport Department khan para koi ase ki state te gari laga insurance coverage komti hua laga opor te concern hua laga janaise. Insurance Regulatory aro Development Authority of India laga report hisab te 44.83 gari khan hi third party insurance toh hoile ase koi ase. Transport Commissioner Elias T Lotha para regional aro district transport officers khan ke janai di ase ki etu laga opor te rasta khan ke inspection kuribole laga janaise aro violators khan ke penalty enforce kuribole laga janaise aro insurance laga mandatory opor te public awareness camp khan bi kuribole laga janaise. Commissioner para authorities khan ke Motor Vehicle Act 1988 toh hoile strictly para enforce kuribole laga janaise aro etu laga opor te actions lua laga details report toh hoile submit kuribole laga janaise. Third party insurance toh hoile law laga hisab te mandatory ase koi ase. Driver khan jodi gari cholai thaka homoi te accident hoi kena manu ke jokhom kuri dise, morai dise, nohoile manu laga property bhangai dise koile toh etu laga insurance para driver khan ke financially para protect kuri koi ase. Insurance nathaki na gari cholai thakia toh hoile illegal ase, tate fine bi hobo koi ase, aro jodi accidents khan hoise koile toh nijor laga personal poisa khan hi kharcha hobo koi ase. Third party insurance toh hoile ki ase koise koile toh ami khan gari cholai thaka homoi te by chance para accident hoi kena manu laga gari bhangai dise, nohoile manu ke jokhom kuri dise, manu ke morai dise, nohoile property khan, ghor khan bhangai dise koile toh nijor laga pocket para poisa bishi najai kena etu laga insurance laga under te tai khan ke compensation toh hoile cover hoi jai. Hoile bi jodi nijor laga gari bhangi ja laga nohoile jokhom pa toh hoile etu laga third party insurance pa toh hoile eku cover nohobo koina etu bi janai di ase. Kohima Municipal Council khan para takhan laga jurisdiction te kiman ta business kura manu khan ase, takhan laga license toh hoile 2026 aro 27 karne April 30 noha age te renew kuribole laga janai dise. DMC laga Chief Executive Officer para janai di ase ki defaulters khan ke 2000 fine tu hoile lobole laga janai dise. Nagpur district Maharashtra te jua kali Sunday laga morning te ekta factory te dangor blast hoi kena 18 jon manu ke jokhom kurishe aro 17 jon manu muri jaishe koi ase. Police officers para janai dia ase ki etu laga blast hua tu hoile SPL Energy Limited factory te hoishe koi ase. Etu laga hadsa te 17 jon manu muri jaishe aro 18 jon manu jokhom kurishe koi ase. Tai khan laga body tu hoile bia para phuti ja karne family laga DNA khan collect kuri kena dead body tu hoile identify kuribole ase koi ase. Chief Minister para etu laga incidents opor te bhal para investigation kuribo karne order dishe. Aji la khobor tu eman tak hi thakishe, jodi kunba manu khan notun sai thakile morom para subscribe kuribi, like aro share kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you.